Пирӗн тӑрӑхра чӑн-чӑн ҫулла ҫитрӗ тесе хӑюллӑнах калама пулать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, канмалли кунсенче тата ҫитес эрнере республикӑра 30 градус таран шӑрӑх тӑрӗ. Анчах та шыва кӗмелли тапхӑра Чӑваш Енри хӑш-пӗр пляж халӗ те хатӗр мар. Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем социаллӑ тытӑмра Атӑл хӗрринче хӗвел питтинче хӗртӗнмелли вырӑн ҫуккишӗн пӑшӑрханса ҫырнӑ. Регион управленийӗн центрӗнче ку ыйтӑва тӳрех шута илнӗ хула администрацине ярса панӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен шыв хӗрринчи кану вырӑнне еплерех йӗркеленине кайса курчӗ. Хӗвел кунран-кун хӗрӳрех. Ҫавна май халӑх та шыв хӗррине туртӑнать. Ҫӗнӗ Шупашкарта шыва кӗме ирӗк панӑ пӗртен-пӗр пляжа яланхилле ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫайман. Йӗркерен пӑрӑннине вырӑнти ертӳҫӗсем шыв температури нормӑран самай сивӗрех пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫакна экспертсем те ҫирӗплетнӗ. Хулара пурӑнакансем интернетра шӑрӑхран хӳтӗлекен хатӗрсене пуҫтарса кайнипе, юхан шыв тӗпне тасатманнипе, ҫавна май урасем тӑмпа вараланнипе кӑмӑлсӑрланса ҫырнӑ. Вырӑнти ертӳҫӗсем кун пирки ҫапла хурав пачӗҫ. Паянхи куна ӗнтӗ хатӗрлетпӗр хӑйӑр, песок завозить тӑватпӑр, планировка ирттеретпӗр. Ун хыҫҫӑн пуҫлатпӑр ӗҫсене душевой кабинӑсем лартса хуратпӑр, раздевалкӑсем, теневой навессем лартса хуратпӑр. Шыв типне тӗрӗсленӗ, водолазсем килсе тӗрӗслерӗҫ, хӑйсен заключенине пачӗҫ шыва кӗме юрать тесе. Роспотребнадзор анализсене тоже илнӗ. Паян-ыран результатсем тухмалла. Роспотребнадзортан хурав килсен комисси тепӗр хут пуҫтарӑнать. Пляжра шыва кӗмелли сезона уҫасси е кӑлтӑксем пулсан вӗсене пӗтермелли пирки йышӑну кӑларать. Кӑҫал Атӑл ҫыранӗнче 140 метр сарлакӑш пляжа йӗркене кӗртме 2 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Кунта тӑватҫӗр тонна хӑйӑр кӳрсе килмелле, медицина пунктне ҫӗнетмелле, ҫавӑн пекех пляжа анса ҫӳреме меллӗ йывӑҫ пусма тӑвӗҫ. Хальлӗхе кунта шыва кӗме юраманнине асӑрхаттаракан паллӑ аякранах курӑнса тӑрать. Апла пулин те канакан ҫав-ҫавах ҫителӗклӗ. Ҫӑлавҫӑсем кунӗпех сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ачасене чӳхенме ятарлӑ лаптӑк уйӑрнӑ. Атӑлтан та, шыв хӗрринчен те пляжри лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ятарласа йӗркелемен вырӑнсене куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Пӗлтӗр пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче арҫын ача путса вилнӗ. Ҫавӑнпа калас килет родительсене, хӑвӑрӑн ачисене пӑхмалла, каламалла. Шыв патне пӗр-пӗччен ҫӳремелле мар. Ҫавӑнпа пӗр сотрудник по ГОЧС полиципе ҫӳретпӗр именно Атӑл хӗррине разъяснять тукалапӑр. Мӗнпур экспертизӑна пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн комисси ирӗк парсан ку эрне вӗҫӗ тӗлне пляжа уҫмалла. Ун чухне хура ҫаврака вырӑнне ку вырӑнта шыва кӗме юранине ҫирӗплетсе шурӑ ялав вӗлкӗшме пуҫлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар пляжне ун чухне автобус та ҫӳреме тытӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.